menjaga kerajaan burung hantu. Tapi baiklah, kalau memang itu keinginan tuanku burung hantu, aku menjaga kerajaan ini sebaik-baiknya. Selamat menjalankan tugas tuanku burung hantu. Aku sebagai burung celepuk akan tetap menjaga kerajaan ini, menunggu tuanku burung hantu kembali ke kerajaan. Tetap waspada, karena tempat ini sangat berbahaya. Nah, itu mereka. Aku sedang berada di gerombolan singa. Kenapa kau tak bilang denganku? Jangan nekat tuanku burung hantu. Hati-hati. Tempat itu sangat berbahaya buatku tuanku burung hantu.